ita ita est omnia bene che serunt ita omnia omnia bene che serunt aliquid uh, in solu pecisti ita cum uh, quattuor cum ambiquis petivimus popinam et latine locuti sum sunt tibi amdixi ita ita dixeras te hoc facturum sed ne scribam cum uh, quibuscum ergo gaudio bene che sit Etem dulchia, come disti? dulcia comedi ita habui yentaculum postulau iud mater uh, bi parare tientaculum uh, mirum deinde ergo tibi scrivo id quod hab, habui comore nesceu comore di capo cana se vede <laughs> no no uh, habui pancakes nesca comore di nesca de ne italica quina deinde cum panna cum uh, mm -hmm. Ed, eh, uh, quid'aliud? Ah, ed, ah, habbi uh, Quamore dicitur uh, non catinus, sed... Uh, patella? Patinus? Dicitur, uh, anche bo... Es catinus, revere. vera? Ah, bene. Qui a continent. E patella si repatina est plana. Sed bo est... Uh, patella? Ah, si put, patella. Uh, patella patina est mh, plana ah bene ergo ergo est catinus es et... paulum inclinatus et quidare de indes bas quale uh, quidale ansen ma poculum sed hoc non esser un poco catinum plenum huius uh, huius uh, rei acre melus acre, acre. acre. eta L'ardum, eh, l'ardum, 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 mi l'ardum, lar ah l'ardum, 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 stress l'ardum, l'ardum, multi-homines l'ardum, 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 eita. l'ardum, è l'ardum, I che eh, ti è un commento non tamen in desaiuno, non tamen in desaiuno, in gli attaccuolo, desaiuno, in, um, in pranzo si v'encena, e per gli spagni che mm. l'occultu sess, schi schi epistula, mi spagni che, antuscola, ma ero, ero uh, io, aduca, uh, aduca venit in mente un po' cavolo, vita, sponte, quid faciamus, intendo fit. Sed, bene, gaudio quod bene che eri. Eh, per tu riesci... Sed, interrum, san... cum italiche loquor dico vocabula graica, uh, eri dicebam, uh, cai, dum italiche loquor, eh, dum mm, italiche loquor, eh. eh, eh, Et uh, deinde cum graeque locutus sum. Vocabula latina venuten in mente, ma eschi un gol. Ehi, Fit, interno. Sì, vi dèi, vi esse essere variati a parte di Ergo, come con gli orgai che lo qui? Farsi italica, funghi. Bene, du omnia fungantur. Bene, amè. E tu riessi salgam? domum ida hodie hodie portasse mm -hmm. nescio ansit nix uh, in humo sed eh, uh, expectabant humi humi es... ah Nive nives expectabant ida apud vos ergo sunt frigora ida apud no, te non, non. Tenire, tantum fluid que etiam per domum, in quadam paginae retiali sunt uh, loci uh, cuius uh, como te cui tempestas uh, aspe potes ergo ego mm uh -huh. uh, carudinem septentrionalem atenas uh, et te ergo uh, solio a spicere uh, tempestate montella si tempestate semper pluit. ma a vera iam septem octodies non pluit. lo vera mhm mm Ergo nunc est bona tempestas. Neque stavis. nunc pluit. Non est sol, fuitus quod esternam die, modi est eh, sunt nubes, neque pluit. Fortasse pluit noctu. Sed ocusque non dum pluit. It neque totelis diebus pluit. Ita deinde... So... Neque magna sunt frigora, Nes non sunt frigolare, apud vos sunt. Dicit mm. hoc angice in... Uh...

bene, quindi incipiamo incipiamo uh -huh. quante fabulam le letture che non lecture ramus, che abbiamo quipimus. le letture che abbiamo letto le eterum legi versus debacco de uh -huh. perseguente debacco perseguente et mutante femmina sin arpores Uh, baccas, no, no, non un spemmi, è sfumia, un baccante, si vede baccas ed inde cum suis baccato d'alimbo. Baccare de baccari. Baccare de baccari. Baccare de baccari. Baccare de baccari. e de baccari. Baccare de baccari. Baccare de baccari. Baccare de baccari. Baccare de baccari. non de baccari. Baccare de baccari. Baccare de baccari. Baccare de baccari. è de e ut modo di kebam legere coe peramus eh, fabulam de quodam flumine aureo qui non di tamen saudos et mox erit quod no itere credis atres versus legimus de Ita, paucus versus tantum legimus. Te pulcre fabulas, cum uh, uh comrdi, jungere solet, con jungere solet ita ovidius pulcher paulas jungit coniungit et per venimus ad nonagesimum inde igitur per gedu, per est ergo titubantem annisque meroque ruricula et per eh, pruges coronis ad regem duxere vidan qui tracius orpeus orge tradiderat cum cecropio eh, eu eh, eu molpo qui mm -hmm. simul comitem quae sacrorum hospitis adventu festum genialiter regit per vis quinque et iunctas ordine noctes et iam stellarum sublime coegerat agmen luci ferndecimus ludo ludos cum laetus in agros rex venit et iuveni silenum red, reddit alumno silenum reddit alumno Hui mm -hmm. deus optandi gratum sed inutile fecit muneris arbitrium gaudens altore na, altore recepto ille male ursurus donis aite <coughs> effice quid quid corpore contigero fulvum vertatum in aurum ad ad optatis nocitura quae mundera sodvit liber et indolvit quod non meliore petisset Laetus habit caudet quae vere bere eros, pol dicit fidem tangendo singula temptat. Vix quae sibi credens, non alta fronde virentem, illice, illice, eh, illice, quid? Ilice. Illice. Illice detraxit de, tra, de virgam, virga aurea factast. Tolli tumo saxum, saxum cuque palluit auro. Contigit et glaibam, contactu glaipa potenti massa fite arentes quere de iste aristas aurea messis erat, demptum teret arbore pomum pomum Hesperidas donasse putes si postibus altis ad digitos postis radiare videntur illa tiam liquidis palmis sub laura uh, tundis unda uh, ful, fu, fluens palmis danae danae ne ludere posset wis wix wix spes ipsa suas animo capitaure fingens omnia consiste <laughs> omnia punctum consiste aves punctum tu quoque, nonne? Uh, ita aveo mm -hmm. punctum ita. Nunca warisimiliter, poi bes cubiculum eh, e entrare con ator. <ride> vulto dire. Ita. Vulto dire, vulto vedere. Non siete di che bazze quel me come ludere. Ludere, ita, ludere. Ludere. Abbiamo studium, solemus eh, nos occulta, eh, nos occultari

Bene, è oh. neschio. Ha disse a mamma. Ita. Ita, uh, Bene, sed, eh, uh, ben eh, è nunca anche che l'ho ritorr molto me. Sed se non via. Quindi è eh, certe, angli che loquitur cognam americana est latine nondum sed nondum latine, eh, latine. loquitur qui lì. ego ego non non ita multum latine ei hey, loquor qua de causa qui a bene schio e e am ben inte di gre e non che okay. lati prima Potere. occasione a liquid latine dictum deve essere eh, stato repet... modo un par a ergo uh, hm, come dicam abebit satis ad discendum uh, tempus ergo temporis ergo et id, id quod concidium fui tut loqueremur tantum latina latine ei et mm -hmm. hoc modo posset discere linguam latine posset discere fundamenta linguae latinae quia quidam puer qui nomine qui mm -hmm. scriptit uh, pulcras uh, pulcra poemata mm -hmm potuit latine loqui tantum quatur annos natu. et, uh, ergo, natus et ergo et cum uh, quatur quatur annos natus potuit latine loqui novem uh, noem annos nat natus uh, eh, et uh, tredecem hebraeque ergo Beh, quia verisimiter eum his linguis allocutus sum, allocuti sunt, homines. Da tu allocutus, <imitur> <imitur> No, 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 adesso... esiste mm, altro no, eh, no, all'occuto eh, sono... ecco, non so se all'occuto sono, ma se sono e ho molto mi vedete con i quattro anni sono nato su latine in non nisi si usa di Il cose tempore quei tempi erano simili in quei tempi si avevano latine Etiam historiam. ehm uh, uh -huh. al eh, res matemat matematica smult mm -hmm, disciplinas ita multas disciplinas altem un cod quidem de dio factum est seculis ut vero ita sed nunc homines fortasse putant eh, uh, fortasse dicunt inter se cur nec est efficere ut res quaiam est difficilis sit difficilior latine latine loquendo <laughs> Che ha fatto il rock e um, pater, pater, Vult mm -hmm. Eh, eh, in venire eh, librum ita sc italica scriptum de historia eh, et eh, cum toma legam fortasse di... de historia gestarum de honorum grecorum de... ah non fortasse de eh, histo historia rec recentior non recentiore recentiore quali libros et vulto uh mm -hmm. invenire optimum librum. Optimum librum da crec, non es facile fortasse invenire. <laughs> sed sed eh, ita si fili pote sut eh, librum bonum de Castrobis. Eset eh, eh... ita si si sì, si sì, sì. ita non e mi cuoco in quale eh, investigandum est quoniam non multo snovi presertim cum, preteria cum de rebus recentioribus agatur sepe homines Etiam nolentes favent quidam uh, factioni, qui è difficile est e qui ore animoderebus recentioribus judicare, Facilius tamen si <ride> locum morderebus antiquioribus ergo. Sunt varie scuole, non <ride> si dica, hanno varie opinioni, seppi, adem re. A che causa dicono facile essere? Cede, tomo se speri, etiam poter leggere. Yeah. Porta etiam Legam Acta di Urna, italiche scritta mm, Non sempre ottime scribute, se è di Italia. Eh, non sempre ottime scribute, non pulcre, non pulcre, se è sentente a lingua usurpata in actis di Urna, se angli, che anche in Italia, quantum è nesso in Spagna. È una lingua ali quantum quotidiana. Sed, non, non sono scrittore, non sono non co-poeta, né oratore. E adesso agitur de sermo: un oh, sermone plus minus del quotidiano, ergo, non ill utilitatis eh, sane a prebet. Perché te ne hai Ma argomenti qui a sunt quasi inutile est leggere, mia sententia, sentenziato, qua vislingua. ergo, poi tutti abbiamo argomenti. Molte le acte di urna sono inutili a me ha sentenziato. Ego solo le di urna, anche le leggere. Eccertamente. Ecco. Ecco. E dai, guarda, questi miei fatti. Bene, bene scrip script. anche che bene scritta sunt. sunt uh... bene bene scripta su quam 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 kit scribunt non quam quam mm -hmm. Eh, scribere ut olli medix diurnarius cotidie scribimus et possunum diem quod scribimus iam uh, evanescit qui iam uh, nova scribuntur ergo cogitamus nos scripturos esse res unius diei sed conamore ficere ut uh, diutius maneat propter rei gravitate met et etiam pulcram narrationem. Sed tantum eh, res malae in actis diornis narrantor. Perunque, ita res per res male, res me sententia sepe inutiles, bo, non ure antia sì, sepe inutiles. Eh. etiam eh, novae quae narrantur de quibus tam rebus, uh, eh, rebus novis, ut uh, come dico tecnologi che è fantastici. Ecco, come te leggo? La Ego antea, abinc manno, sepius, legere urna, nunc rarius, a Bing, è fantastico... Otto decchi, ma non sei i rarius. i in actis di urna, sepe. di seppe... in omnibus paginis. Uh, Retialibus. qui abbiamo un comune subic escribunt in sedibus rettialibus, ergo eh, qui venunt in actis diurni non habent non so le non so actas diurn acta diurna carta sed uh -huh. se so io in in computero eh. tretego ecco sed pauca invenio questo dium meschita sed fortasse gli torde actis diurnis quae hic in primuntur nesque sed minus curo vaste sed ego apio eh, sunt acta diurna tutius orbis terrarum <laughs> Eitas, eh. ba uh, bene sed Vidiamo se aque legisti accuratius. Titubante manisque meroque quo ruricola et che friges victumque coronis ad regem duxere mi danna. Eh, quis abest diximus per teta scola silenus abest quis fuit silenus o quoque diximus fuit magister pedagogus bacchi hm ah verbo. docuit eum uh, docuit eum uas pedibus posse comme nesque imprimere Uerit, quindi uh, ut uh, sesta Sileno, Ita Achilles exempli Gattia, ah, e sesta Centauro. Ah, tiro! E Sigmund macchia est est. Chissà quale causa. Si, si, cur. Eh, non è ego, interrogo Neschio ego. Ah, no. Tante Gai ali va bene, dichi fuit uh, pedagogus et cum sit academia pedagogica fortasse sed est in Italia sed bene uh... convenites se uh, imago parva quae potesse in omnibus di business ah ne, bene sed in de uh, uh, prebet quando utilitate fortasse sed non per uh, non per me pur det e eh, di di quid quod significat we uh, are in now master uh, Nous uh, locus uh, in quo homines vivere possunt plus minus qui fuit iam seculo sexto VI vivarium in Italia meridiana scola a Cassiodoro Monaco quodam condita ubi ubi homines litterae ubi juvenes monachi discebant litteras grecas eh, latinas et etiam judaicas ed es ubi coniungebant litteras christianas cum litteris paganorum ergo etiam coniungitur cum hoc loco quia vivarium erat illud sed est novum deinde coniungitur cum nomine illius insulae quo vocator vivara ergo sus sunt varias causae tu verum fater cioè ah, et, et, etiam, etiam eh, est loco sub homines pascuntur eh, et non et Pisces, pisce no? qui qui ni si fa lo ridere Etiam homines, ita. sed eh, quaeri endexicon et dixit, Omnis, eh, locus in quo senes excipion turetiam. Ida, <laughs> <laughs> sicut gerontocomium, uh, geron toco mium, ut credo. Ida, toco... geron toco mium. Ida, Ida. Quod est etiam uh, colloquium quod amelas mini si falla. Ida, propete sì. est gerontocomium. E baterò proprio in Eda. bene in edibus che non è stato un granto con me, un predetto. E E non mi, in cubo in iroideficio, ho fatto tanto extra edificium. deficio. Questo è i sicud magna domus, più o meno. Ehm, bene, ergo, qui le acchidite. ruricolae Qui sono ruricola tua sententia. Uh, agricola, ili. Ili omines... okay, Qui Ruria? Qui operam d'un brustichi. Ita. Qui ed esco. <laughs> Bene. Era Ruricola ma, ma um, sicura Agricola, masculin in generis, si Ruricola Frigis friges Che perunt quem che perunt silenum titubam. Ah. no. Che perunt silenum titubantem. Cur cla claudicavat cur titubante gradu procedebat uh, Silenus. Ah. Cur Quindi, annis eh, et mero. Duo... Ah, no, annis, annis quid... et mero, Ergo aetate qui a tam juvenis non erat et mero qui si mi fulta mero e eh, pro pro terminum eh, ergo claudica vad et qui aliquantum potus ebrius erat et qui aetate provectus Erato. Portasse ergo, neitem, percamus. Portasse? No, portasse qui a eh uh, portasse perdum, qui a uh, bibit Multumbini. vini. Che <laughs> carta? Ed qui a bibit multumbini, et ed qui a tam iunis non erat. Ergo, rurica, luricola e agricola, odixium Caesium que perunt. Et vinctum. Vinctum ex vocabulo. Uh, win eh uh, aspetta, winquira, come redittora. Bene, vincire, non vincere. Ergo, vinctum coronis ad quem duxerunt silenum? Duxerunt dux ad... Ad regem midam. Ad regem midam, quirex erat illius regionis, rex frigiae. Hm? Et est mida de quo... Bene, schimus, non ne? Cui tracius orpeus orgia tradiderat cumque proprio eumolpo. Cui mide Trachius Orpeus, beh, le qua sono sulocuti, frenisi, scollis, un locuto, e non scollis, traditerat sacra bacchi, o un sacra bacchi, cum che proprio è Qui fuit. Eh, amicus, quidam da si fa allora ateniensis, che è caso che proprio molpo eh, orpei. Ergo, bene. A che per atmida. A, a borpio sodali sodale a che sacra bacchi orgia sunt sacra bacchi ecco lì quantum lo immoderata e um, frenata que sepe eh, nocte fiebanta. Ita. qui ergo mida mida a chepit silenum non è silenus fuerat magister pedagogus diximus uh, bacchi Nonne? ne ita est familia romana legimus midam beneficium a bacco quod e beneficium fecat quod beneficium facit sententia hoc quod nunc videbimus simul qui simul mida agnovit socium et comitem sacrorum hospitis adventu festum genialiter egit et per bis quinque dies et iung so ordine noctes ergo cum primo magnovit quem mida io sia cum primo magnovit cum primum magnovit uh, expecta agnovit socium et comitem sacrorum ergo sile silenum est eh, cum primum magnovit silenum su socium et comitem sacrorum, quid fecit? Hospitis adventum? Ida, festum genialiter egit. Genialiter est... Quid? Sad genialis genialid, est mag... Benigne? gaudio. Ah. Genialis... Geni... Genialis... Geniale. Coniunctum est cum verbo... Cum cablo cod est... Uh, genius, uh, genius, non es quo genialis es quod letum facit genium ergo cum gaudio cum voluptate cum letitia, eh, egit eh, festum nonne? è qui eh. amici adventum e quand io <laughs> per bis quinque dies ergo ergo dies non è i tempo noctes non è ah, et ah. ordine iunctas noctes quindi decem dies noctesque Bene, bene, habuit vestum longissimum. Longius quam uh, tu. Et <laughs> uh, longes sedebeum uh, festum meum fuit intactum et canal et uh, quid canati intactum. Ille eh, expectet sed il... uh, sed uh, de uh, duo tetric intricacissimo uh, huius mens est uh, erit magnum vestum. Ita <laughs> sed uh, fortasse illi abut maius quniam mida era Trex er gorex potest festum diutius producere quam homines communes ut mi videtur la rapotivide de, de Kena me maxima quam Fantastis abiturus est rapid quid quam abiturus est sed non rabo woke sed corpore ah qui avete vide bocrazione ida <laughs> <Da. laughs> Mi narrabis de kilogrammatis Uh, additis yeah, no, no. corpori tuo additis. Qui da che Lucifer, un decimus, Lidos cum leto sinagros rex venit, et juvenis, lenum reddit alumno. Un decimus dies non è Lucifer, un decimus post decem dies festos, e Advenit um, lucifer, eh, dies non equiferte lucem, et quotidie, venit, uh, lux non è, es quotidiana, ergo venit decimus dies, lucifer undecimus. Cum letos, letus, rex venit quo? In agros. Mm, in agros lidos. Cita. Mm? Loco, loco Et iuveni silenum redit alumno. Quid facit tunc, mida? Ergo, redit silenum alumno, iuveni uh -huh. quites alumnus. Ex verbo alere, alumnus, qui alitur. Ergo, reddit silenum iuveni discipulo. Ah, bene. Iuveni alumno, ed est pacco. Ah, da, e hoc ex hoc eh, oritur vocabulum italicum, alunno. Alunno, ita. Bene, ho es occhio. verbo, hoc, verbo latino, co, le, da, uh, Non di che In primis, qui nutritur, qui alitur, ex verbo. Alere, nonne? Alere, alumnus, ergo qui. Qui, qui nutritur, qui alitur, ergo, non fa chidio sintelle vocabulum italicum, alunno qui qui, est qui diskit, è qui qui alitur non chibis è dottrina, doctrinis. Qui, è il è la poco è schibis in lingua italica, poco eh, Non conviene di dire allumno, di alumno, è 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 è alumno, sive assimilatio in escum sunt ah etiam in lingua latina, latina non ne ut ad sum assume non ne dictur assum ad ad sum melio sed ad tinet ad tinet exempli gattia ah ita ad tinet qui eh, Thomas dicebat en assum Neministine. ministine eh, fortasse audibus dicet eh, dicere uh, eum expectabam de inde sto debat dicere en assum ut, cre ut credo en assum ita ben de melius assum qui a ibi est uh, absum adsum potes esse quod ambiguitas sed melius en adsum cum de sed attinet uh, exemplicati ah, super multa exemplia exempla in lingua italica sep cepe fit ad similatio Del, uh, ergo et eadem consonance que duplicator lectus uh -huh, et, letto uh, e uh -huh. cur et ergo est segunda, non esel eh, non, non eh, nunquam fitudidicamus le, lecco <laughs> no. Esta è le vocabulo ex verbo leccare leccare Eita, semplicemente a leccare un gelato. <ride> so. Lingua? Lambere. Eh, okay. sì, dicitur anglican hoc modo lec. Lec. E' italiche che leccare. Le Al le latin è lambere, si lupa, no? lambit, romulum et remum. Et. et, et non è scritto così tale il vocabolo l'ambre schifo siete sì, bene? plenum assimilatius eh, seppissime fitte in lingua italica e bene qui che mi da reddit silenum bacco o diximus, bacco silenum reddit uic deus optandigratum, gratum sed inutile fecit muneris arbitrium gaudens altore recepto ergo Deu, deus baccus gaudens altore recepto si alumnus est qui alitor altor tua sententia qui est qui alit qui alit ergo optime eh, bacchus gaudens sileno a recepto non ne magistro altore pedagogo recepto quid fecit bacchus Um, muneris arbitrium gaudens Uh, no. Gaudens al commemorativo altore Recepto, non nome di servizio. Bene, altore Recepto Gaudens. Ita. <laughs> quid fecit Deus? Deus fecit arbitrium munderis. Ergo quid est arbitrium est uh, cogitabat de aliqua. No. De aliqua munderis. Deus uh, uic idas midae Gratum arbitrium fecit, sed inutile, arbitrium cuius rei, muneris optandi. Dedit cuic libertatem muneris eligendi, ex optandi. Sed illud arbitrium illa libertas inutilis fuit dicit. Sed inutile fecit arbitrium muneris optandi. Ida. Quia cur inutile quia ut videbimus mida non recte utetor non callide hoc munere utetor sed stultum potius postulabit donum quid fit ergo ille male usurus donis quis est ille male usurus est donis uh, est sil, uh, silenus aspetta non mm -hmm. eh, come si uh, midas mida midas ah. mida, bene il leste male usurus donis quid haet quid dicit effiche bacche quid quid corpore tetigero fulvuminaurum vertator quid postulavit ergo nostre midas, midas. Ut, uh, quid quid te in aurum mutator mutator eta. Mut no, mutator quid eita.

ad ad optatis nocturaque munera solvit liber quid fecit liber quis est tu scis dictus bacus varios liber quid fecit ergo sunt liber potest significare Baccus ita. est liber quam legimus est est, uh, est sententia est, latina est olfili, fili filiae yeah. et uh, um, italiude tibum <laughs> poeta quidam latinus qui quo dicam non facile poterat apertis verbis loqui quoniam eh, in eum nobiles irasci solebant un versum ex dixit libera lingua loquemur ludis liberalimus despoterimus libere loqui et dicere quid sentimus vel quid sentiamus quando? Ludis liberalibus. Bene, ecco. Ah, e ad liber significat ille qui uh, qui est uh, noniam servus es, significa il pacco, significa il libero, come leggo, significa il mutuo e figlius, figli Liberi, preserti eh. in pluralisita, liberi, qui a libero, ad filius non usurpato singularis. Se ah. il ludis liberalibus ludis Eh, libero dedicatis ergo cum licet aperte abertis verbis loquis et bene il etiam in exilium misus est ut ut est ad nuit optatis ergo liber quid est ad nuit optatis hoc okay, est ad nuere ad nuere optatis quid significat optatis est est quomodo uh, comero... è diciamo, yes. sinonimo. Desideratis, desideratis optatis activus, de... admit optatis, consensit. Ed è dedit munus postulatum, non è? Ita est. Et nocitura munera, solvit. Non hai dedit. Munera nocitura, curdicuntur nocitura munera. Qui è nocente ei. <laughs> che è no che but e elettissime e che non proder proder e non proder un non proder un se no che but mi dai ergo ad liber et indoluit cod midas non migliora petisset quiz si pivulta et doluit indoluit quissa uh, Liber. Ah. cur Kur quia. Mm. Ex facto quod non peti, meliora. Quod non petirat, quod non postulat meliora dona. Va ah, bene, in dolere significat quid? Et dolere, doluit. Ah, <laughs> bene, il doluit. Et Bacchus doluit quod midas non postulaverat dona meliora potrat mult test Bacchus non dixit postua tantum uh, occunum sed postua quid vis quid velis et illes stulte rogitavit rogavit hoc postulavit hoc Laetus ergo noster mida se nunc capitur doni ebrietate ut iadicam quia sentit se posse omnia facere Laetus habit et gaudet malo berequintius eros berequintius eros es midas a nomine cuius da montis Ego, noster midas quid facit letus habit et et gaudet malo uh, et gaudet uh, malo ita pollicitique fidem tangendo singulo temptat et temptat quid fidem pol Policiti ita fidem muneris pollicti promissi et quomodo tempta tanc fidem quomodo experitur utrum acerit donum quod sì, postulat <laughs> omnia tangit nonne eh, multo qui a omnia mutare in aurum nonne ergo omnia tangit omnia tangit et quid fit vix sibi credens non alta fronde vidente mihi che detraxit virgam virga Aurea facta est Ergo, vix sibi credence. <laughs> non si credeva, stupebat non è mirum. Qui batur Quid fake it, detraxit, iliche che est arbor. Ah, così. Ergo ex arbor, detraxit, ex from the non alta, ergo, portato facile mano conliggere. carpere, capere. E eh, detraxit virgam virentem. Id est ra quid detraxit, quid capit? Virgam sì, virentem. Id est ram. ramum. Ramum. Ramum virgam virentem. Et quid acidit? Sed cur dicitur virga est Non Quina ne virga, virga, virga est virga. ex ligno. Ergo est. Crebam eum virgam virgam suam uh, filiam aut uh. Eh, e ti Quindi? Eh, Credebam figliam ipsam figliam e, e ti disse. Se figlia, de qua figlia Locris. Virgilia, guia, videtur ut. Non è non etiam significato quella laut. Virgo! Virgilia ah, Diodorus abet. Virgilia Diodorus abet. Ehi, Virgo! eh, se euh, lignea, non è? Ergo sì. virga virens est euh, ramus. Virens come su foglia, non è? ah, bene. Quando tu dici se virgo, Virg... ah, virgo virginis. Eh, virgo, ah, virgo, virga. È un vocalis descrive virgo, virga. quindi, Ergo quid acchitit? virga aurea facta est, non Figlia facta est aurea? Aurea sed ra sed uh, ramus ramus est factus aureus tollit humo saxum mm. saxum quoque palluit tauro Quid dicio si quid fecit describe quid faciat uh, midas et ex uh, humo saxum traere conatus est et uh... perché pit non trae capit a, capit et teinde aurum factum est, aureum factum est, quoque palluit. Ah, saxum, oh. amidatactum palluit auro. Aureum factum est, mi palluit auro, pulcre. Conti, contigit et glebam. Quid aliud contigit, tetigit? Ita, glebam. In partem, uh, et glebam partem umis. Et... Sì, ita, umum tespitem, Et gleba, Contactu potenti. Fit massa. Fit massa. Mass. Fit quasi magna moneta, magnus nummus. Massa. Uh, aliquantillum ali quantillum informis, sedest. est uh, eh, come dica, mita. Sicut. Uh, sicut. Quid faciunt. qui eh. quiquerum taurum. Interdum inveniunt massas. Ali quantum informes. Ita, i test. Ergo, eh, agitur tur de, de acre, ma massa è. Angli che dictor. Audi, uh, dichi uh, No, no, non è schio. Voi ricordasse dichi dur, said. No, e id est fortasse dicitur sed non saepe fortasse non saepe ut ego non saepe ut fortasse id est magni preti aut uh... tibi non nox est ita est ita est fit est terra est pars terra e eh, leba caspes qui non abet ah, formam regularem allora, Que mutatur in massam quando mi dest in aurum, e tengo abet tank formam in formem, in formem ed vocatur massa. Bene, bene, bene se abet Bene habet. Ita Vediamo se aspetta, un po' si, un meglio si, un po' si, Localis de Gleiba. E qui è mutato in Aurum. Ah, Aurum ha eh, significato. ha eh, significato. Ita. ergo si, inveniunt. Eh... Ita. Ed, basta, ha ah, significato. è no. vero. Oh, inveniunt in fortasse California. E ti vedi se qui fai un tomines qui è un Aurum, Ita. non si può dire. eg mudatur que spessive gleba in uh, hoc quod scriptimus scriptimus legitur? nugget uh, nugget nugget uh. ida mm, ok si aureum gold, nah. ida tia yeah. oh, nugget ida. Ida. est aureum certe certe ergo idem fit uh, cum gleba illa non ne ida arentes quereris decerpsit uh, ah quid facit nunc midas singula tangendo undiximus tetigit uh, ramum tetigit uh, saxum tetigit um, glebam quid nunc tangit tangit expecta nunc tan tangit aristas arentes de cerpsit uh -huh. ergo capit uh, aristas arentes cereris Ah, aristas, Kereris arent, quasi aridas, non è? Arere, aridas. Ergo, in campi arere sì. e, est. Uh, ah, aridus, arere, siccus ah, sì. ah, ita. Ita. E se sì, forse. Ecco, da un modo. de causa dixit me sententi arentes aristas, non è? Aurea messi serat. Ergo. ergo... I messis. Messis, sicut uh, co copia frumenti, messis, collidur, ah, eh, exagris, coseccia in lingua ispanica, raccolto in lingua italica, raccolta, anche le messi di angliche, angliche. Co como dicitur quod ligitur ex uh, agris maturis? Co ligitur... Uh, in cui svide lingua est, sai pe audibi, dicitur? Crop? Harvest? Uh, oh, uh hoc est... ida, hoc est mult, multa eres uh, uh, ed es quae colungunt... Uh, ex agris maturis. Portas hoc vocabunum quaeris expecta est uh, messis... Uh, Ida bene. Est sed potes est, sunt mult, multa est. Eh, except Ida. gratis i eh, eh, totum eh, agrum totum aritur eh, non aritur sed colligitur ah, no. uh, frumentum frumentum eh, uh, om, omne uh, omne frumentum ex, totum, totum frumentum ex, uh, ex, agro deinde hoc est uh, harvest out. Mhm. Mm Ida, Messi se ok plus minus. Ida, ok es Messi. Crebam te loc ide il il re quai uh, uh, quai narratur uh, come de, quai narratur uh, in somno in somno Ilius uh, Ah, pharaonis. Faraonis in, in, libri sacris. Ida, quai uh, come uh, dicin dikitur so best... come dikitur ho oh, fare et laudare alicum flectere flectere se flectunt It... et venerantur et colunt ita insomno i sepinone ita insomno i ita ita interpsi ita et iam faraoni sì ita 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 ita

quedam po oh. postulavi ut quedam imagines pingerentur manipulus mani a pingerentur a quadam pictrice hoc no ita hoc Pulcre. Non dici torretiam no, hoc pinxit quedam femina Et il eh, qui de pinxit imagines in eh, familia romana uh, eh, hoc mm -hmm. et eh, Sed, ille aduguivite. Eh. No. Gixerim. No, no, Nesque eum non conveni Si tantum delineavit, non pinxit coloribus. Ah, il delineavit. E qui pinxit coloribus. Femina illa montellensis, qua etiam delineavit tillam immaginem maginem. Ah. Nadia. Nadia maran no, ma... Eh, et, oh, si, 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 fui, ad fuis hic si, si, hmm. eh? Culmus, non è stidem, se fermo Culmus, con Manipulus, Manipulus. Bene, um, perdiamo. Scrivo in folli se lo convocavo. Vocabula qui. ne fuggi un po'. Mubismus, mm, Mubismus è che Demptum, pomum, quidnunc. Capit. Non Noster... Capit pomum. <laughs> pomum Demptuma. ex arbore demptum pomet ita ex verbo demere putes esperidas donasse ok eh, in in orto esperidum mal esperidarum eh, poma erant aurea ergo quid dicit Ovidius, nunc capit pomum ex arbore posse sputa posse sputare esperidas donavisse illud pomum quoniam aurum stat in fit E poma aurea erant arom, in ortis e arum, ne arum ortis si posti altis admovit digitos postes radiare videntu. Ita ergo si qui sul postes ubi ubiso postes postes sunt apud ianuam poste bene signifi significante. Uh, domus aedes fortasse. Ida, non si dicimus oh, venita ad sì. post aut, eh, significat venita ad domum, non aut, venita ad limen, pas pro toto, non è? Eh? Ida, potes significare, nescio, usi si nunc audio, occo in telego, sed nescio, nes, dest, te audio, tibi credo. Ed, ah, non, no, non, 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 ergo nesque nesque nes nes uh, conveniret, multrum pia domum non convenit metrum et uh, ergo crebam limen penates alienas penates postes et iam dic <laughs> dicit uh, ic dicit januae ic fortas eh? non dicit meo lexio tantum dicit partem januae vel januam significare Fortasse dicendum est postes dom... postes domesticos, postes cum adettivo quodam, ut, ut magis perspicum sit, fortasse. Gaite. Sed, ok, bene, scisquid sint poste, sergo. Si postis altis ad moment ditus, postes videntur radiare. Auro, luce. Ille etiam liquidis palma subilaverat undis unda fluens palmis dana in eludere posset ille eh, semper eh, locumus locumur de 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 mida etiam ubi laverat quid ubi laverat quid uh, ubi, ubi est ubi, ah, ubi laverat unis. undis ubi laverat quid Un distintivo palmas. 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 Desta o stand palmas? E che, pal, mm. che palmas? Una, stai da? Palmas. E da, vedi. Quel fake it. Ubi Laverat palmas. palmas. <laughs> etiam uh, unda fluens liquidis, liquidis undis unda fluens la, um, la, ba, la babat palmas il liquidis undis unda fluens ex palmis non poterat eludere danaen que danaes eh, gravida facta est come dicam imbre aureo ergo poterat etiam danaen de chipere eludere, fallere Hm? Mm? Ergo vix spes ip, ipse suo animo capit aurea fingens omnia. Quis si vult? Ergo vix spes ipse animo capit omnia aurea aurea omnia. Fing fingens, exacte. Vix spes mm -hmm. ipse suas quid spes... spes suas, vita, vix ipse midas capit animo quid, spes suas, non potes continere omnes spes sua, fingens omnia aurea esse. Ergo, quod somniat supra etiam spem, spes, quas abet, quoniam omnia, mente fingitiam aurea fieri. Debbet comedere manibus adicatis. Il vulcanismo. Debbet un cultangit bucca. Ore. Ergo, cumambula. Cumambula. Aro. Omniaura. Aro. Eh, eh, eh. Non c'è bisogno. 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 Non c'è Non c'è bisogno. Non c'è bisogno. Vi devis, vi devis. Vi devamos. Gauden, posso musne pergere? Sunt sì. difficultate, sì, si, si, eh? A uh, minime. Bene, ah, uh, vediamo. Gauden ti mensas posuere ministri, extructas dapibus dectos frugis agentes. segentes. Tumero si quile sua che dextra munera contigerat, che realia donarigebant. Si vedapes avido con duelle redente prabat lammina fulva dapes ad mot dente premebat. Misque rat puris auctorem muneris undis, fusile per aurum fluitare videres, attonitos novitate mali divesque miserque, e fuger optat op, eh, opt, eh, optat et quae modo uoverat odit. Copie nulla Beh, famem mene. Vediamo un po' Eita, eita. Uh, ah, bene. Gaudenti mensas posuere ministri. extructas dapibus Subjectum? Ministri. Uh, no. ministri. Quid fecerunt? Ministri. Uh, Posuereunt mensas uh, gaudenti. Ergo, aducca Gaudenti. Uh, Eh, certo, mi, e eh, mi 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 dai gaudenti pos mensas dapibus extractas, sed est extractas dapibus est um, ai uh, dapibus extractas ergo sunt uh, uh, kibi multi, magna kena est kibi multi in mensis. In me ita in, ita. Men, ne, ita, um, men. ita in mensis ita pluralis e, bene bene. bene ita. Ita. <laughs>

No, no, ego non escuso estomas qui hoc dicit, ego non Ida, e dico dic excusatum eius uh, arterio. Ah, e. Sed chiam iam uh, non utitur. Ah, oh, Gaudio. <laughs> nunca <laughs> loquitur potius de teledio. De teledio, eita. Ai, Etiam mille tibi omnia ex optat tibi faus et felicchia, ciao, no? <ride> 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 Pur che rispondisti. Uh, mensas estrucca ad apibus nec egentes tosta e frugis. Ergo, era vera Come dica? Mensa opipara. Quia etiam erat panis tostus. Mensa e non egebant tosta, <ride> tosta to, to, <ride> Num num kam wi sum hu yes wo kabuli. Dik sisti num kam obli wi hu yes wo kabuli tam si Ita a... ita. Ed wo ero mas num kam. Ero mas. Ita come go come butte SM fortasse di dikisti non è? Ah eh, non no, è diamante. Come debbamos? No, è diamante. Ah, come fortasse di mustorrere ita TV esplica esplico i, uh, anche originem vocabuli anglici come lis posse essere tenere verbo vita ite to tostum yeah. se scribitur nunca hoc modo e eh, cum ah nec ah, vita vet est in uh, lingua anglica ox non se non dicitur to ast se to tost ie yeah, ida <laughs> Uh, nec tosta e frugi segentes, tum vero, quid acrit, sive ille Sua, che reale dextra munera contigerat? Che reale dona Rigebant Quid faciebat? Quid facere conabatur? Uh, midas. Sive ille sua dextra? Quid faciebat midas? Contigerat munera cerealea? E quid sunt munera cerealea, sunt. Tremende fermentum. Eh, bene, Bene. An, itas. Bene. Quindi, bene. Quid fiebat? Deinde Dona che Rigebant righebant, brighere esplendere? Rigidum esse quando non flectur, flectitur rigidum. Ah, rigidum. Eh, ita duri ora facta sunt Eh, eh E che qui aurum Es durius quampanis vel, kibus non ne? Ergo, che dona Rigebant e si apes avido con felle redente parabat, lamina fulva dapes. Ad moto dente, treme bat. Qui dunque, si ve. si ve da uh, pes. da pes. dìximo sub chibi, non? Ergo. ergo. Uh, si ve abido dente, quarabat, mm -hmm. con vuel dire, kibos. out. Oh, come lavorare, kibos. kibos. <laughs> ah, mordere, e lavorare, kibos, con vuel dire, significa mordere. E vellere quasi lacerare me ne udite canis. et fulva schindere. Schindere, fulva dente ad moto dente premebat. Premebat midas comodo dente ad moto, quid premebat non dape. Sed full. fulvoa lamina quid est ad ex lamina ae. sepe sepe lamina sine um, sine geminatis lamina ah, fulva conveniatic ita id est aurea nonne lamen eh, lamina est aliquid planum ergo fordasse veministie et te interrogavi utrum domus possit hoc modo eh, et fordasse melius est digre hoc <laughs> ed non non squam legitor domus credo tomus la mina vero mus. non mos tomus ma litura fiat litura et sic facilius est sei eh quid ad fake it puris auctore muneris undis hoc mi placet et cum intellect est illico quo placebit spero mi e eh, eh, de de mida nosia ita miscuerat puris undis puris liquidi sideste aqua aquae, quid miscuerat ah uh, octorem octorem muneris et quis fuit octormuneris uh, silenus non silenus fuit ba eh uh, fuit ba baccus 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 deus cuius rei deus uh... Bene Deus, vini Deus croneti. Uh, Ergo, quid facit. Quid facit. Quid facit. Eh, midas. Mischet puris undis, ed es, aqua è acqua, pura, e quid. Auctore muneris, ed es, vinum. Auctore muneris, calle dedictum, dictum, hic me sententia. Fundit in aquam. Well, aquam fundit in vinum. Non in baccum, sed in vinum, hic auctore muneris est provino, non ne? Et miscurat puris undis. Uh, est aquae. Et videre potras, videre squid. Ah, uh, vid... Fusine per rictus aurum fluidare. Id est? Ah, uh, uh, te dixis videre est quid. Sed, uh, videre est... Videre est... Videre es, uh, fusine. Aurum fusile, Aurum uh, eh, Fluidum. <laughs> <laughs> it, uh, per rictum de, de non durum, ergo fusile, est qui quod fluid, fluidum. Fluidum. Ah, aurum fusile per rictus fluitare. Rictus quid est? Est os apertum. Ergo poteras videre quia eh, etiam cum lingua tangit eh, eh, midas liquorem mutator ille liquor in aurum. Ergo ille volevat bibere eh, vinum acque mixtum et fit aurum fusile. Quid fit aurum? Fita ergo de in de um, uh, quam gu, uh, gutta poculi fitaurum ergo ipse gutta ergo eita eita atonitus novitate mali divesque miserque e fuge op e fugere optat opes et quae modo voverat odit quidic ergo atonitus novitate mali ergo non pitate mali et dives et miser <laughs> qui fuit uh, pecuniosus quia tale res potuit in, uh, in aurum mutare ergo dives okay, miser no? dives quem miser que de mi placet et mm -hmm. Uh, solio lineam subducere sub super super ita ergo dives quem miser quo quia qui faciant. Cali dictum, quia est ut uh, uh, monet uh, hominibus, ne sinte tam Mon Homines? Quia, di, bene, dicit homines pos, posesse, dius et etiam uh, miser est, miseros. Mm -hmm. Bene, Ida? opes suas uh, effugere optat. Ut effugere op, opes suas. Quid sunt opes? Sunt, e, sunt mundera, non Uno presettim di. quid. divitiae. Addivitiam. Preser... Opes presettim sunt divitiae, facultates. Bona. Ergo, ah, optat okay. e fugere divitias quasi bidono a Bacqua Cepto comparavarat, non è qui, a quid quid de in aurum. quid in, in aurum. E qua modo boverat audit edesta bene erico nunca nunca audit opus uh, opus uh, opes suas nunca audit è no uh, nuper ant no per no per non è eda audit quei nuper dono postularat vovere non è votum voverat ecco quel dono postularat, nunca odio abet quoniam ne comedere quidem po, ne vivere quidem potest non è ehm et non è Ma sententia pul credictum. Eh, eh, et ticket consistendo mio sia quod post quattro tempo rispunta mi alias avendo scolo de Paolo An Maturius. Sed non me sententia poteris, poteris legere versus qui secundum, non est non sunt difficiles. Et sia bullis difficultates. Saltem usquad unque versus mio sia. Mm, sunt septende kim. Ad quentesimum quadragesimum quintum. Qui è esultimo suius e Versus, e se vuoi difficoltà. non non nativi, uscetnik. Ad versum quentesimum quadragesimum quintum. leggere bene, uh -huh. e se vuoi difficoltà. Sti adivabos, um, credo te possa fare omnia. Solum mi intellegere, quoniam fabula non est tibi ignota. Et nunc videbis uh, intelleges causam cur fluvius aureus fiat. Ah, fluvius tiber, tiberis flaus est, non E, ita, sed hic non locum de tiberi, sed ah. de alio flumine. Id ipse oratius dicit. Flavum est. Flavum. Ita, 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 est... Uh come dica quo interdum dom indicator sed allo flum no no, no a che de in sibus de alio flum quod non casu fiet aureum et non dicam cur qui a agli occhi voluptas ut dicam non ergo prestabit, eh, si dice, uh, prestabit prestabit legere eh, sentiamo le difficoltà Se torni dietro, non è? Ora non ha buttè. Forse redirisco, forse tu non redirisco. Eita, forse portassi, dibi, dibi eh, mito mi eh, no, a me, pistola. Eita, mito, Eita. Avevi una scuola con me, portassi, ho portato a capire. Avevi un'amskola con tu portassi, vos portato a capire. Avevi un'amskola con me, a nice uh, thanksgiving. thanksgiving ok thanksgiving Ida. Skrivi, skrivi.

Eita, sto mai per lasciare. Vale. Ah, it, non sono le sono Vale, io grazie a Stevie. Vale, vale.